neti, wi doro baka na wi lespeki nyunsu ini Sranantongo. Tide na 2 wroko, 22 fu a mun februari 2022. Mi wani kari wan lespeki odi kon baka na ini wi lespeki nyunsu ini Sranantongo. Tide dan a ministerie fu Openbare Werken, tide den ben hori wan workshop san abi te maken nanga pisi fu a ontwateringssysteem dya na ini Foto, ma so owktu na ini den tra distrikti. A de so taki a ministerie fu Openbare Werken wantu yari kaba den de bezig e voer wan studie uit fu luku fa den kan seti a pisi tori fu na ontwateringssysteem. A wan moni leni na IDB, dati na a Wereldbank, èn Granlanti leni wan moni fu kande psa 30 miljoen US dollar fu sorgu taki Sranan kan reguleer a ontwateringssysteem. A de prenspari taki efu un luku now den sani di e prei na ini heri grontapu, ma so owktu den klimaatsveranderingen, dan a de prenspari taki Sranan focus ensrefi tapu a pisi ini a pisi fu a ontwateringssysteem. Bika efu un no du dati, dan a kan de so taki safsafri un sa lasi kande Paramaribo leki wan Foto, ma so owktu den tra resort of den tra birti un kan lasi fu di wateroverlast e prei wan bigi rol. Fu dati ede, dan minister John Ahing fu na ministerie fu Ruimtelijke Ordening nanga Milieu tyari kon na fesi taki now kaba Granlanti mus meki moro beleid of moro bun beleid tapu na gebied fu milieu. Te wi e luku den klimaatsveranderingen, den aspecten di abi te maken nanga pisi tori disi, dan de prenspari taki a wetgeving de afgestemd na tapu den ontwikkelingen fu wantu yari di mus kon ete, ma so owktu den ontwikkelingen ini heri grontapu. Te nanga so fara Sranan knapu leki a kondre nanga moro furu busi, 93 procenti. Efu un wani hori dati so, dan de prenspari owktu taki a wetgeving mus sorgu taki a pisi fu a handhaving di de na Granlanti, taki a handhaving e feni presi te a wetgeving de kaba in place. Fu dati ede dan a ministerie fu Ruimtelijke Ordening nanga Milieu dini wantu wetconcepten in na ini bigi krutu-oso fu kondre. Efu wetgeving teki aan na ini bigi krutu-oso fu kondre, dan a sa de so taki wan pisi ontwikkeling sa kon tapu gang te wi e taki fu na pisi tori fu a regulering fu a ontwateringssysteem. A de prenspari taki now kaba wi e bigin seti a ontwateringssysteem fu kan sabi of fu kan luku go moro fara fa fu seti Sranan of fa fu seti den foto fu wi tapu wan bun fasi. Wan fu den problema di o los op of di e maken uit fu na proyekti disi na Saramacca Kanaal. Disi na wan fu den proyekti san owktu kan kisi wan voorpositie fu na ministerie fu Openbare Werken fu voorkom taki den landbouwers na ini Saramacca sa abi problema nanga pisi tori fu a ontwateringssysteem. A de prenspari taki Granlanti e meki muiti fu seti den sani disi fu voorkom taki birti e sidon nanga watra, dati kan tyari wan lo siki kon baka gi wi leki libimakandra. Fu dati ede Granlanti e aksi owktu taki a libimakandra no sa trowe doti moro na sei pasi fu verstop den rioleringen, bika disi e sorgu owktu taki a wroko fu Granlanti e kon moro hebi, ma so owktu a e vertraag a wroko. Presidenti fu kondre tyari kon na fesi taki wi e luku disi na wan bun bigi proyekti, ma owktu wan bun proyekti gi a libimakandra. Ma meki a de so taki te wetgeving naki poti, dan de prenspari taki no wan so tra regering kan tyari kenki kon zomaar ini a wetgeving fu a pisi tori fu a handhaving nanga a controle no sa feni presi. A de prenspari taki iniwan Granlanti di sa kon baka a regering disi mus sorgu taki a pisi tori fu a controle, a handhaving, ma so owktu taki a pisi fu a onderhoud sa kon feni presi, taki a onderhoud no sa de gi 2 of 3 yari nomo, ma taki sensi nanga yari di e kon taki a onderhoud sa tan feni presi, bika un sabi kba ini Sranan taki a pisi tori fu a onderhoud na wan problema, a no fu a regering disi wawan, ma sensi ten a problema disi e feni presi. Èn fu dati ede a de prenspari taki wetgeving kon san e verplikti ala Granlanti di mus kon baka disi, taki sma e hori densrefi na den maatregel, sma e hori densrefi na a wetgeving fu na pisi tori fu a onderhoud. A ministerie fu Defensie, fanafu tide dan a de so taki den officieren nanga den onderofficieren e kisi wan training, wan training de gi den fu den kan teki extra leri fu kren wan pikinso na tapu na maatschappelijke ladder, te wi e taki fu a pisi tori fu onderwijs, te kleri na skorobangi. Ma disi a no skorobangi gewoon, disi na ini na Nationaal Leger, den man e kisi trainingen now fu skoro densrefi go moro fara. En ook tu, disi kan de wan positief effect gi a legre, ma so ook tu gi a sma di e teki prati na ini den training. Minister Krishna Mathura tyari kon na fesi taki fu di moni no de, winsi fa moni no de, a ministerie sa meki muiti fu skoro den sma di, den manschappen fu den, fu sorgu taki a pisi fu a ontwikkeling sa feni presi ini na tapu na ministerie, ma so ook tu gi den wrokoman. De afgelopen wiki, dan a de so taki a ministerie e meki gebruik baka fu den dri helikopter di den ben abi. Bika fu di ingenieur fu uit India kmopo fu kon seti den helikopter fu di den no ben wroko, dan a de so taki fu di a ministerie abi a makti baka fu gebruik den helikopter, dan den kan du den wroko moro bun na den fara presi fu Sranan. En dati na wan pluspunt gi na ministerie fu Defensie. Efu wi e luku a pisi tori fu den wroko makandra nanga dorosei kondre, a minister tyari kon na fesi taki te nanga so fara, dan den bilaterale gesprekken di den man voer nanga tra dorosei kondre, ala sani e waka bun. En te nanga so fara, dan Sranan srefi sa abi wantu wroko makandra nanga den kondre leki Frans Guyana, Holland, fu taki so ook tu sa o leri den wantu extra, wantu nyun techniek, te wi e taki fu na gebied tapu a legre, fa den man e voeren oorlog, san na den extra training di den man fanowdu fu ontwikkel densrefi moro fara. A de prenspari taki a Nationaal Leger ontwikkeling srefi teki extra training fu leri moro furu, bika a no soso Sranan sani de, ma so ook tu yu kan leri fu dorosei kondre san na den nieuwe ontwikkelingen san e feni presi na ini heri grontapu. Disi na wan bigi upgrading gi na ministerie fu Defensie, ma so ook tu gi a Nationaal Leger. Tide dan ini bigi krutu-oso fu kondre, dan den ben abi wan taki kon makandra fu na pisi tori san abi te maken nanga wetgeving fu wijziging, di wijzigingen di mus kon feni presi na ini na wetboek. A de prenspari taki granlanti taki fu na pisi tori disi, bika a directeur fu CBB, Misi Kanape Poki, ben tyari kon na fesi taki te nanga so fara 21000 sma abi wan aanvraag fu wijzig wantu sani di no de bun. Te wi e taki fu na pisi tori fu wijziging, dan a abi te maken nanga den nen, den sma nen, famiriman nen of den fesi nen. Wan lo sortu sani mus kenki. En fu di a sani, a pisi tori disi e sorgu fu oponthoud, dan a de so taki ini bigi krutu-oso fu kondre dan den taki fu na pisi tori disi. A de so ook tu taki minister Bronto Somohardjo fu na ministerie fu NVC-afersi ben piki tapu wantu aksi fu den difrenti de na memre fa fu go moro fara. En fu dati ede dan a de prenspari taki a pisi fu a wetgeving, a wijziging san mus kon feni presi, taki a de prenspari taki granlanti teki na nyun wet disi aan of wijzig wantu sani ini a wetgeving fu sorgu taki sma no e wakti omeni mun langa fu kenki wan nen of kenki wan letter fu den nen. A de prenspari taki Sranan go over tapu na pisi a digitalisering. En ini heri grontapu a pisi tori disi seti kaba. En Sranan no kan waka na baka fu na pisi tori disi. Fu dati ede dan a minister e aksi fu a bigi krutu-oso fu kondre taki den go over tapu a digitaliseringsproces. Fu efu wan pikin fowtu de, taki nanga wan pikin verzoek a fowtu disi kan herstel bun esi-esi. Yu no abi fu go na rechter moro fu go kenki yu nen efu a wetgeving disi teki aan. Fu dati ede te nanga so fara den taki ete na ini bigi krutu-oso fu kondre taki a wijziging ini a wetgeving mus kon feni presi fu a kan go moro esi, ma ook tu moro makriki gi a libi makandra fu kenki wan sani efu wan sani no de bun. Directeur Otto Beek fu na bedrijf Pico, leki fa wi sabi, un sabi taki Pico na wan bedrijf di e abi te maken nanga scheepvaart nanga luchtvaart. En a directeur disi tyari kon na fesi taki wi e luku, un sabi den difrenti kragi di a libi makandra abi, taki sma e go ini den pakket of sma e go ini den dosu. En te nanga so fara dan a directeur tyari kon na fesi ala den problema di den yere na tapu social media of di fu san sma e bel go na inisei taki den sa los den problema disi op. Ma den luku ook tu moro fini san e psa eigenlijk ini na veld. Te nanga so fara dan tide ben de owktu wan prenspari dei gi na bedrijf Pico, taki den opo wan nyun filiaal pe sma kan go du den, seti den tori of du den tori. Nanga a nyunsu fu di neti, dan mi wani winsi un wan switi neti go moro fara, un tan bun, te kon miti tamara neti baka.